Tanemmirt, a Yeɛqub. Ur xdimeɣ azgen seg wayen ay yexdem Yub, lemmer i nekk umi yeḍra waya. Ad ɛerḍeɣ ad jemɛeɣ taqeḍɛit. Mlaleɣ-d Dalila ɣer lbir. Ad d-qqar imezdaɣ akk n temdint ẓran. Susem! Afus-is yejreḥ aṭas. Tenna-k Dalila yeḍra-yawen waya imi tumnem s Lmasiḥ. Ad d-qqaren teffɣem i ubrid n lejdud. Yezmer xedmen-iyi akka mi umneɣ s Lmasiḥ. Susem, leɛnaya-k a Yub. Yezmer lḥal d tidet neɣ ala? Imi d-tekka akk temdint mgal-nneɣ? Ula d Lmasiḥ ugin-t di tmurt-is. Yeẓra ad t-nɣen, maca yextar ad yaɣ awal i Yillu. Leɛnaya-k ma ur steɛfa. Yenna-d ula d nekkni ad nenneɛtab, ad yettwaxdem am netta. Dayen fehmeɣ, steɛfu tura. Imi t-neḍfer akk. Susem a Yub, leɛnaya-k. Ad d-yaweḍ wass anda ara ɣ-terr tmara ad nefren abrid ara neḍfer. Am teksaṭ ilemẓi amerkanti. Steɛfu! Ẓriɣ d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Ilaq ad nextar ad neḍfer Lmasiḥ i yebɣun yeḍru. Ilemẓi-agi yebɣa ad s-d-imel Lmasiḥ amek ara yesɛu tudert n dayem. Yeḍfer akk ccariɛa n Yillu seg wasmi yella d ameẓyan. Yerra-yas Lmasiḥ: "Txuṣṣ-ik kan yiwet n tɣawsa. Ruḥ, zzenz akk ayen tesɛiḍ, ferq-it i yimeɣban, iwakken ad tesɛuḍ agerruj deg yigenwan. Imaren, as-d, ḍfer-iyi." Mi yesla ilemẓi-nni i yimeslayen n Lmasiḥ, yennuɣna, iruḥ s leḥzen axaṭer yesɛa aṭas n cci. Yezmer ad ɣ-d-issuter ad neǧǧ si tsellelt d ṭṭmana-nneɣ? Yezmer. Meɛna ur ɣ-ttḥettim ara ad t-neḍfer. Leɛnaya-k, a Yub. Mmekti-d, Lmasiḥ yenna-d, ma yella iɛeggen-aɣ-d, ma yella ur nesmeḥsis i wawal-is, ur nxeddem yis, ad necbu axxam-nni yettwabnan ɣef ṛṛmel. Mi ara d-yewt ugeffur ad yeɣli. Meɛna axxam yettwabnan ɣef uẓru. Meɛna axxam yebnan ɣef uẓru n tudert, win yebnan fell-as, xas tsuḍ-d tbuciḍant neɣ yewwi-tt-id ugeffur, axxam ad iqqim ibedd. Oh, ttxil-k steɛfu. Ayub, acu yeḍran? Teǧǧiḍ-t weḥd-s almi qeṭṭan deg-s. Amek? Atan yedder, limer mačči d Yeɛqub i t-id-yessawḍen tili yemmut. A gma, ɣas ulammer telliḍ dinna, ur tettbeddileḍ acemma. Aṭas yid-sen ay yellan. Suref-iyi, Ayub. Tili ur k-ttaǧǧaɣ ara weḥd-k. Sani truḥeḍ? Ttuḥettmeɣ ad ẓreɣ yiwen. Uqbel tafejrit. Ruḥeɣ-d ad wen-d-iniɣ, sliɣ ayen ad ttmeslayen fell-awen, meɛna nekk ur yi-d-wqiɛ ara. Tanemmirt-im. Tanemmirt. D iqriben-iw, d imeddukal-iw ay tellam. Ad beddeɣ yid-wen. I yebɣun inin-d imezdaɣ n temdint-agi, nekk ad ḍefreɣ Lmasiḥ. Xas ma ugin-am imeqqranen n twacult-im? Ttqadareɣ imeqqranen n twacult, maca ayen yeɛnan tudert-iw ad aɣeɣ awal i Yillu. Ilaq ad s-naɣ awal ula d nekkni a Meryem. Akken kan sliɣ i yeḍran i Yub. A xalti Rifqa, tanemmirt imi d-truḥeḍ ɣur-neɣ. Amek a Yub, ssarameɣ ur terriẓeḍ ara? Atan ad tettwaliḍ. Xaṭi, waqila afus-is yerreẓ. Ih, yerreẓ. Ma yella nɣawel, nezmer ahat ad t-nejber uqbel ad yebzeg. A Meryem, leɛnaya-m, tzemreḍ ad yi-d-tawiḍ abeḥnuq zeddigen? Argaz-iw Yuca ijebber, zemreɣ ad ken-id-ḥamiɣ? Ad ḥwiǧeɣ win iǧehden mliḥ. A Dawed! Tura, tzemreḍ ad teṭṭfeḍ tayet-is akka? Ax, ɣeẓwa. Tanemmirt a taɛzizt. Yub d ilemẓi yelhan, d lɛali-t. Akka, akka d tidet. Ssarameɣ ad yennejbar ufus-is. Yelha wayen i s-txedmeḍ. Xedmeɣ ayen umi zemreɣ, ur meqqret ara truẓi-s. A xalti, tzemreḍ ad testeɛfuḍ cwiṭ uqbel ad truḥeḍ? Tanemmirt. Ad qqimeɣ. Tikwal, tewwi-d ad nɛeddi seg uɣeblan. Ilaq ad ten-nqabel, iwakken ur ɣ-sseɣlayen ara. S wakka ara d-neṭṭef ḥellu. Waqila mačči d Yub i d-tqesdeḍ s imeslayen-agi. Sɛeddaɣ aṭas n lweqt nekk d axemmem ɣef Ɛisa-nni anaṣari. Ttmeyyizeɣ rennuɣ di lehdur i yi-d-tenniḍ fell-as. Ihi? Imeslayen-is sɛan azal. S kra yekka wass, ttafeɣ-d iman-iw ttxemmimeɣ fell-as. Ul-iw yettefriwis. Ḥusseɣ si daxel-iw d netta i d amsellek, d Lmasiḥ-nni agerram i d-yuzen Yillu. Ah, a Nura, d ayen yelhan. Theggaḍ iman-im akken ad t-tḍefreḍ, akken ad as-tefkeḍ tudert-im. Ur iyi-d-yeqqim ara ugar di tudert-iw. Dayen, uɣaleɣ d tamɣart. Ma yella d cwiṭ-agi i yi-d-yeqqimen, ma yella yebɣa-t, ad as-t-fkeɣ s lferḥ. Mebla ccekk ad tt-yeqbel. Tikkelt Lmasiḥ imeslay-d ɣef yiwen wergaz yesɛan taferrant. Argaz-agi yeffeɣ ṣṣbeḥ zik iwakken ad d-yawi ixeddamen ara d-ikksen tiẓurin di tferrant-is. Imsefham yid-sen ad ten-ixelleṣ s yiwen uṣurdi i wass, dɣa iceggeɛ-iten ɣer tferrant-is. Bab n tferrant-nni yexdem akken daɣen di ttnaṣfa n wass akked 3 n tmeddit. Mi d-tewweḍ tmeddit, bab n tferrant yenna i lewkil-is: "Siwel i yixeddamen, txellṣeḍ-ten yiwen yiwen." Mi ṭṭfen lexlaṣ-nsen, iɣaḍ-iten lḥal, nnan i bab n tferrant: "Ixeddamen-agi ineggura xedmen yiwet n ssaɛa kan. Txellṣeḍ-ten am nekkni i yenneɛtaben ass kamel i uḥaruq n yiṭij." Meɛna yerra-yas awal i yiwen seg ixeddamen-nni: "Ay ameddakel, acuɣer i k-iɣaḍ lḥal? Ɛni ur nemsefham ara ɣef yiwen uṣurdi i wass? Ɛni ur zmireɣ ara ad xedmeɣ akken bɣiɣ s yidrimen-iw? Neɣ tusmeḍ deg-i imi d lɛebd yelhan ay lliɣ i ixeddamen-iw?" Ɣef wayagi, Lmasiḥ yenna-d: "Aṭas ineggura ara yuɣalen d imezwura, aṭas imezwura ara yuɣalen d ineggura." Ahat qqiment-am-d kan kra n tsaɛtin akken ad txedmeḍ di tferrant n Yillu. Meɛna ad ilint d tisaɛtin akk yettubarken di tudert-im. Lmasiḥ iṛeggem-aɣ ur yettaǧǧa ara inelmaden-is, neɣ yiwen deg-neɣ. Tura akka yella gar-aneɣ. Mi ara nemmet, ad neǧǧ tafekka-nneɣ ifennun di lqaɛa, ad yesteṛḥeb yes-neɣ di tilin-is. D amekkan yeččuren d lferḥ d tmanegt. Ah, ẓriɣ ayagi ay yi-d-yexleq uguren di twacult-iw. Ulac ayen i d-ittekken mebla leɛtab. Ih, akka. Tzemreḍ ad teẓẓalleḍ yid-i a Rifqa? S lferḥ. Amek ara txedmeḍ i yimdanen wukud ur temsefhameḍ ara, d wid wukud ur yeddukel ara ṛṛay-nwen? Amek nezmer ad nqader imdanen nniḍen xas ulammer ur yeddukel ara ṛṛay-nneɣ? Acu telmed Meryem di teqsiṭ n ilemẓi amerkanti? Acu tfehmeḍ si teqsiṭ n yexxamen yebnan ɣef uẓru neɣ wid yebnan ɣef ṛṛmel? Lemmer tettekkiḍ di teqsiṭ n wergaz d tferrant, anwa axeddam ara tferneḍ ad tiliḍ deg umkan-is? Ayɣer? Teqqar abeḥri d lebyur. Ilaq-aɣ ad nruḥ. Ad d-uɣaleɣ. Ih, ad d-nuɣal. Dayen, nfuk ad nruḥ. A yemma, ur kem-yuɣ wara? Ɛyiɣ kan cwiṭ. Teḥwaǧ leɛfu. Dayen a yemma, nruḥ-n ad nekcem s axxam ad tsendeḍ. Akka i d tagnit. Dayen, tili ur ttruḥuɣ ara. Ur teggar ugur ɣef waya a Layla, iyya-d tura ad testeɛfuḍ. Yemma! D acu yeḍran? Nerza ɣer Amira. Ahat d tikli-nni i yesseɛyan yemma-m. Teẓriḍ yemma tuḍen, tili kemm ay iruḥen deg umkan-is. Lliɣ ssirideɣ iceṭṭiḍen, ur ẓriɣ ara teffeɣ. Di leɛnaya-nkent, ur ttnaɣemt ara ɣef waya, ruḥeɣ s lebɣi. Ayen akka terǧuḍ dima Amira, yak tuḍneḍ? Ad tneɣ iman-is ɣef ddemma-nsen. Lehlakat-nsen ggumman ad kfun. Ma tkemmel akka, d nettat ara yemmten deg umkan-nsen. A Sara, ur d-qqar ara akka. D tidet, yerna teẓriḍ. Ilaq win ara s-yagin. D acu n iɣeblan yellan di twacult n Amira? Ayen i d-tenna Sara d tidet, zgan helken. Yemma-m ad d-teqqar d lbir-nsen i yumsen. Tenna-yasen ad d-tasen ad d-tagmen seg waman n temdint. Yernu uɣen-as awal. Qqimen ddeqs ḥebsen tissit deg waman n lbir-nsen. Din din ḥlan. Ar deqqal. Nnan-d ibɛed-asen lḥal ad ttawḍen yir tikkelt ɣer temdint akken ad ttagmen aman. Dɣa uɣalen tessen si lbir-nsen. Dɣa yuɣal-ihen-id akk lehlak. Ayɣer i tesruḥuyeḍ lweqt-im d tezmert-im ɣef lɛibad-agi iɛugnen ur nessin nnfeɛ-nsen? Teggumma ad tefhem. D leḥmala i tesɛa ɣur-m, d aya. Ur reffu ara ɣef Sara, ur m-tewqiɛ ara deg-s. Steɛfu kan. Swen cwiṭ n waman. Ɛreḍ ad teṭṭseḍ. Ṭṭes. Iyya a Meryem. Baba yetteklax fell-ak. Ilaq ad as-tagiḍ i yemma ur tettruḥ ara ar dinna. Ad as-agiɣ? Tǧeɛleḍ kemm ɛni ad iyi-d-tessemḥes? Ma yella tumen d Illu i d as-d-issutren ad texdem kra, ad texdem ay bɣun, nniɣ-as. Tɣelḍeḍ, yemma tezga tettmeḥsis-ak. Nniɣ-as yakan ur leḥḥu ara ɣer unejmuɛ rifqa, maca Anef-iyi ad kem-in-ḥamiɣ. Meɛna tettruḥu. Kemm d Meryem daɣen. Ur yeɛdil ara. Yah, akka i s-tenniḍ? Ttxil-m a xalti, suref-as i Dawed. Cfiɣ asmi aqrib n urgaz-iw mi s-d-yessuter ad yexdem d amekkas ar Iṛumaniyen. Harun ur yebɣi ara ad yeqbel axeddim-agi, yugad ɣef tisselt-is. Ɣef waya i d-iruḥ yexdem dagi. Neǧǧa-d tamurt-nneɣ, Tabarya. Gma-m yesɛa ssebbat-is imi ur iḥemmel ara. Tenna-yi-d Sara ad kem-id-afeɣ dagi. Nura! Amek telliḍ? Gerrzeɣ, i kemm? Ngerrez. I kemm a Meryem? Tuḍen daɣen yemma. Ah, ssarameɣ-as ḥellu. Ma d nekkni akk ngerrez. Tanemmirt. Ruḥeɣ-d ad m-d-fkeɣ kra isteqsiyen a Rifqa. Isteqsiyen? F wacu? F Ṛṛuḥ Iqedsen. D isteqsiyen isehlen. Teẓriḍ ur am-d-ttakeɣ ara isteqsiyen isehlen, imi ayen isehlen ttafhameɣ-t. D tidet! Ɛeddi qqim dagi. Di leɛḍil ad d-ḥamiɣ Meryem deg ufsar iceṭṭiḍen. Ḥlaw ubeḥri-agi. Ṛṛuḥ, Ṛṛuḥ-agi iqedsen ɣef i d-tettmeslayeḍ akk ass. Sefhem-iyi-t-id d acu-t. Ah. Ihi. Uqbel ad yali Lmasiḥ ar igenwan, yenna-yasen i yinelmaden-is ad yettili dima d wid yumnen yes. Mačči s tfekka, meɛna s Ṛṛuḥ-is. Ṛṛuḥ Iqedsen ad yettili akk ass yid-neɣ. Ihi, nettḥussu yis, xas ulammer ur nezmir ara ad t-nwali. Akken i nettḥulfu i ubeḥri. Twalaḍ, am iceṭṭiḍen-agi, ttembiwilen, ttferfiren ɣer tama uɣur yettsuḍ ubeḥri. Dɣa, tettḥulfuḍ i waḍu f uglim-im. Tettwaliḍ abeḥri-nni ḥlawen, d wamek yesselɛab iferrawen. S iceṭṭiḍen d isekla n tẓegwa d weglim-nneɣ i nẓer belli aḍu ansi d-yettsuḍu. Ur nezmir ara amek ad nwali aḍu, maca nezmer ad s-nḥulfu. Ihi, akka i iga ula d Ṛṛuḥ Iqedsen, ur nezmir ara ad t-nwali. Maca nettḥulfu s tilin-is gar-aneɣ. Nettwali lecɣal-is di ddunit ideg i nettidir, akked ɣef yemdanen i d aɣ-d-yezzin, ula di tudert-nneɣ. D tidet, ttḥulfuɣ yella yid-i. Meɛna mačči kul ass. Limer i nettḥulfu s Ṛṛuḥ Iqedsen akk ass, ur nettidir ara s teflest. S tidet a Meryem. Nettidir s teflest, mačči s iḥulfan-nneɣ. Meɛna nezmer ad nefren ad nidir s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen akk ass. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ akken i d-nettaṭṭaf aḍu deg ubeḥnuq n teflukt n ṣṣyada? Waqila akka. Kemm, ilaq ad tessaliḍ abeḥnuq d asawen akken ad teṭṭfeḍ aḍu. Ayagi yettili-d s liman. Ma yella ara s-nessuter i Yillu, a ɣ-d-yacer d Ṛṛuḥ Iqedsen. D tezmert-is i yettwellihen, i yettsedduyen tudert-nneɣ. Tẓallit n liman. Da, ayagi icuba ɣer waman ad d-nsali si lbir. Akka ihi ulamma naččar d Ṛṛuḥ Iqedsen. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ a Meryem? Mi ara nsew aman zeddigen, am wid yellan di lbir n temdint, ttekksen-aɣ fad yerna ssidiren-aɣ. Ma d aman n lbir n Amira luɣen, am nekk tikwal. Bɣiɣ ad d-iniɣ, tikwal ur xeddmeɣ ara ayen i d-yessutur Yillu akken ad t-xedmeɣ. Tikwal ttuɣaleɣ d tabeɣḍit, d yir nekk. Am wakken ara tesweḍ aman n lbir yumsen. Ahat akka a Meryem. Acu tettmeslayemt ɣef Amira? Ad d-qqar Meryem, lbir n Amira yumsen icuba tudert-nneɣ taqdimt, tamednubt. Yir aḥric-agi deg-neɣ d abeɣḍi, d amcum yettkellix. Ma d aman n lbir yellan di temdint akk, am Ṛṛuḥ Iqedsen. Meyyez i wannect-agi. Ma yella neqbel Lmasiḥ yemmut fell-aɣ, yerna neǧǧa assaɣ d Yillu, ad d-yekcem Ṛṛuḥ Iqedsen ɣer ulawen-nneɣ d tudert-nneɣ. Maca, Illu ur ɣ-yettḥettim ara ad naɣ awal-is. Nezmer ad nefren ad nidir s tudert-nneɣ taqdimt i ɣ-yettawin ad nexdem ddnub, neɣ ad nefren ad nidir di Ṛṛuḥ Iqedsen d tezmert-is di tilin n Yillu, ara ɣ-iwellhen ad nexdem ayen yelhan d wayen yellan d lebɣi-s. Meɛna, tikwal yewɛer ad nefren ad nidir di Ṛṛuḥ Iqedsen. Am twacult n Amira, iwɛer-asen ad lḥun aṭas ɣer temdint akken ad ugmen aman zeddigen. Nuɣ tannumi d lbir aqdim d leɛwayed-nneɣ n zik swayes nennum nettidir. Meɛna, yal tikkelt ideg ara nuɣal ɣer tudert-nneɣ d leɛwayed-nneɣ iqdimen, nezmer ad nessuter i Yillu leɛfu n ddnubat-nneɣ. Ad as-nini nendem. Imiren, nezmer ad nsew i tikkelt nniḍen di lbir amaynut n tudert, yerna ad d-nacer d tazmert n Ṛṛuḥ Iqedsen. Akka ad uɣalen lumuṛ akken llan. S wakka, assaɣ-nneɣ d Yillu ad yizdig yerna ad nqerreb ugar ɣur-s. Mḥala tikli-nneɣ yerǧa-tt lexlaṣ. Yerna, tikwal, yettuḥettem fell-aɣ ad nidir s wayen i d-nessas. Waqila ugmeɣ-d si lbir aqdim yumsen ass-a. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Makken rfiɣ imi truḥ yemma ɣer wexxam n Amira. Rtaḥeɣ imi d-mmeslayeɣ. Ur zmireɣ ara ad ɛeggḍeɣ ɣef yemma, imi tehlek dɣa rriɣ-d zzɛef fell-am. Ḍelmeɣ. Ɛelmeɣ ayagi ur s-yeɛǧib ara i Yillu, meɛna xedmeɣ-t yerna s ṭṭerq n taɣect-iw. Ttxil-m, semmeḥ-iyi a Meryem. Uh, a Sara. Ula d nekk ussan-agi ineggura yerza-d ɣur-i lbir-nni aqdim. Abeḥri? Lbir? Nekk ur fhimeɣ acemmek. Aṭas n lumuṛ i yellan ɣef tmagit n Yillu d wayen i yexdem di ddunit i yugaren tamusni-nneɣ, i yesɛan azal mi ara d-tesmektiḍ belli Ṛṛuḥ Iqedsen d Illu yettilin yid-neɣ di yal taswiɛt. Yal ass Lmasiḥ iṛeggem-aɣ ad yili yid-neɣ akk ass. Ur ɣ-yettaǧǧa, ur yestehzay deg-neɣ. S tezmert n Ṛṛuḥ-is i d-issebgen timekdit n wawal-is. Werǧin nelli weḥd-neɣ. Nezmer kul ass ad s-id-neqqir s ddnubat-nneɣ. Yerna ad nefren ad nettagem aman si lbir azedgan yeččuren d tazmert-is. Illu yella yid-i. D lexbar yessefraḥen. Ih, d tidet. Ad ruḥeɣ ad sfeqdeɣ i yemma. Ula d nekk ad ruḥeɣ s axxam. Ayen akken i yi-d-tenniḍ ɣef lebyur. Cfiɣ mi akken Layla temmeslay-iyi-d ɣef Lmasiḥ, yella umi yefka aman n tudert. Ɛni d Ṛṛuḥ Iqedsen i d-yeqsed? Ih. Ih, akka. Lmasiḥ yemlal d yiwet n tmeṭṭut tettagem aman si lbir n tmurt n Samarya. Meryem Tamagdalit tella dinna. Oh. Tenna-d Meryem udem n tsamarit-nni yennecraḥ. Tbeddel s lekmal mi tesla i yimeslayen n Lmasiḥ. Teswa seg waman n tudert iɣef i s-d-imeslay Lmasiḥ. Fehmeɣ nezzeh ay tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Seg wasmi i s-fkiɣ tudert-iw, ḥulfaɣ iman-iw zeddigeɣ s lekmal sdaxel. Am wakken swiɣ aman zeddigen, semmḍen akk di tudert-iw. Ura da ɛawdeɣ yis-sen. Kemmel, tess seg waman-agi, a xalti. Ma yella wass ideg tḥulfaḍ iman-im tbeɛdeḍ fell-as, ruḥ, sizzel ɣur-s, ḥku-yas ayen i kem-isbeɛden fell-as. Yernu, nfes, sew si Ṛṛuḥ-agi iqedsen. Ayagi tjerrbeḍ ur d-iḍerru ara kan tikkelt. Yezmer ad t-id-tidireḍ ddeqs n tikkal. Di tudert-iw merra, ur ẓriɣ zemreɣ ad idireɣ annect-agi. Ahat ad terreḍ azal meqqren i waman-agi, imi teddreḍ aṭas mebla yes-sen. Tura, ilaq ad ruḥeɣ ṛeggmeɣ-as i Amira ad steqsiɣ fell-as. Nekk ad ruḥeɣ ad steqsiɣ amek tga Layla. Zemreɣ ad dduɣ yid-m a xalti? Yya-n a taɛzizt-iw. A xalti Rifqa, tettesseḍ tikwal si lbir aqdim? Ih, ttesseɣ a Meryem. Melmi? Tidet kan, ur friḥeɣ ara s kra imeslayen i s-nniɣ i wergaz-iw. Ur friḥeɣ ara s wayen i s-nniɣ i Ṣara d Dawed. Mḥala tikwal, sserfuyen-iyi. Ttwalin-iyi yal ass am teqcict tamecṭuḥt. Oh, medden akk ad aɣ-sserfun. Ulac ccek deg wayagi. Mḥala nesɛa dima lxetyar. Wali ar sin iberdan-inna zdat-neɣ. Nekkenti ad nefren anwa abrid ara nawi. Nezmer ad nqerreb ar Yillu s tẓallit. Yerna ad s-nessuter ad yexdem deg-nteɣ ayen ur nezmir ara nekkenti ad t-nexdem. Ad aɣ-yefk tazmert ad nḥemmel wid ur nuklal ara leḥmala. Neɣ ad aɣ-yefk ṣṣber mi ara ɣ-ttqehhiren. Neɣ nezmer ad nesmeɛẓeg i taɣect-agi ḥlawen sdaxel-nneɣ, i ɣ-ittwellihen ar Yillu. Ukd ad nextar ad nqehher abaḍ. Neɣ ahat ad nili d imedɣal d yir nekni. Yettbeddil wayagi ar temɣer. Sel-iyi. Nekk umneɣ belli nxeddem leɛwayed i wayen yelhan d wayen n diri. Meɛna simmal nettcekkir Illu-nneɣ s wannuz, simmal yettishil-aɣ ad nsel i taɣect-is yerna ad nexdem lebɣi-s. Neɣ ala? Maca yal tikkelt nettmili ad nextar abrid nebɣa. Nekk d abrid-agi ara xtireɣ. Meɛna, abrid-agi ur yessufuɣ ara ar Amira. Ẓriɣ. Tanemmirt imi d-teddiḍ yid-i. Deg wacu icuba Ṛṛuḥ Iqedsen abeḥri? Acu i ɣ-d-tettemmal teqsiṭ n Amira d lebyur ɣef tudert-nneɣ tamaynut d Yillu? Melmi d-tella tikkelt taneggarut ideg i tettujerrbeḍ, tuɣaleḍ ɣer ddnub-ik aqdim, d acu i d-tmegreḍ? Amek i nezmer ad nbeddel leɛwayed-nneɣ n dir ar wudem yelhan? Acu tlemdeḍ ɣef Ṛṛuḥ Iqedsen? Tifin n talwit. Azul! D acu txeddmeḍ dagi? Susem! Anwa yettɛassan ulli? D Yeɛqub. Acu txeddmeḍ? Ilaq ad rewleɣ kra n wussan, ad ffreɣ. Acu? Ayen ad txedmeḍ ayagi, nekkni neḥwaǧ-ik. Iṛumaniyen ttnadin fell-i. Iṛumaniyen ttnadin fell-ak uqbel ad iṛuḥ baba. Acu txedmeḍ a Dawed? Ilaq ad tferḥeḍ s wayen i nxeddem. Ilaq ad tettuserreḥ Yarucalim seg wid i tt-ittqehhiren. Yemma tekker-d? Ur ẓriɣ ara, mazal-itt tuḍen. Ur xeddem ara akka a Dawed. Ilaq ad tt-xebbreɣ ad ɣbuɣ i kra n lweqt. Meɛna tṛeggmeḍ-as i baba. Ur yettmeslay ara ɣef baba. Netta yezga yettḥami Iṛumaniyen. D acu-t? Akken ad iyi-ḥaseb. Nekk ad xedmeɣ ayen i yi-ilaqen ad xedmeɣ. Ur ken-yettaɣ wara. Ṣara d Yub dagi ara ilin. Ma d Yeɛqub yeqbel ad aɣ-ittɛassa ulli. Meɛna afus n... Ayen ur tettɣimiḍ ara? Ayagi yelha-yaɣ akk. Ad d-uɣaleɣ. Ur ttɛeṭṭileɣ. Steɛfu iwakken ad teḥluḍ. Illu ad yili yid-k. Amek ara txedmeḍ ayagi? Ayen ara ɣ-teǧǧeḍ? Ɛni heggaɣ i waya? Llit tawwurt. Llit-tt! Wexxer akkin! Nusa-d ad neṭṭef Dawed Bar Musa. Nadit taxxamt-agi, ternum usawen. D acu-t wayagi? Anwa kečč? D aḍeggal n Dawed, nekk i d imḍebber dagi. Tufiḍ-t? Ala a sidi. Ufiɣ-d wagi, meɛna yettban meẓẓi maḍi. Serreḥ-as i umeẓyan-nni. Anwa wagi deg umur-is? Amek? Ddu. Ur xdimeɣ acemma. Nniɣ-ak lḥu. Ayub! Anef-as! Ala! Anef-as, Ayub! Dayen a Ṣara! Ayub! A Ṣara, ḥebber i tadist-im. Ala, ur tezmireḍ ad txedmeḍ acemma. Lḥu ar yemma-m. A xalti! Attan tefsex. Ilaq ad nethedden yerna ad neẓẓal. D Illu i iḥekmen ar tura. Iserdasen! Ɣef Dawed i ttqelliben. Ih a yemma, meɛna ur t-ṭṭifen ara. Yerwel. Meɛna Yub. Wwin Yub deg umkan-is a yemma. Ay Illu, ɛawen-aɣ! Iyyamt ad neẓẓal. A Baba-tneɣ, ad d-naẓ ɣur-k deg yisem n Ssid-nneɣ d Umsellek-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ. Ad k-neɛbed ay Illu, ad nesbucceɛ isem-ik. Tanemmirt imi ula di tegnatin-agi iweɛṛen d kečč i iḥekmen. Neẓẓull-ak-in ay Illu ɣef Yub. Sellek-d Yub seg ifassen n iserdasen. Efk-as lekyasa-inek. Ili-yas i lmendad s leɛnaya-k. Aččar ul-is d talwit-inek i d-yekkan nnig n yal tamusni. Ḥareb ɣef Yub, ay Illu, nessuter-ak-in. Nekni ur nefhim ara.